E crisis cu nos ta enfrentando debi na e situacion geopolitico den e region ta algo cu ta hopi hopi complica, cu por trece hopi problema pa Aruba y den e momentonan aki nos mester di liderazgo hopi fuerte. Entonces ei si mi ta haya mas falta di dje, pero pa e preparacion mes e ta un reunion di porta cera, ke mi no por papia di e contenido mes di e reunion. Un cos si nan a pidi e sosten politico pero tambe e sosten financiero di Parlamento. Nos a haya esei remarkabel pasobra nos a kabi trata un presupuesto 2026 luna pasá i no tabata tin fondonan aloká pa CMO. Dus nos di ku nan manda nos esei mas lihé ku ta posibel, ma manda un karta kaba pa Prome Minister Mike Eman pa puntra dikon e no aloká e fondonan aki, kuantu fondo e ta i mand'é lihé pa nos por aprobá. Nos ta sostené CMO, nos ta nos a komprometé nos mes tambe na yuda nan pa nan por haya e fondonan aki i nos a ekspresá nos preokupashonnan pa ku e liderazgo di e pais, e opperbevelhebber, y esey ta señor Mike Eman. Sin un liderazgo fuerte, sin un liderazgo transparente, sin un liderazgo cu ta duna informacion, nos no ta yega unda cu nos mester yega. Pues awe a bin hopi cla padilanti cu nos mester sigui traha riba djele, cu e gobierno actual mester sigui pone fondo disponibel. Por ehempel, ami te, bo por bisa e unico miembro di parlamento cu a puntra tocante di e crisisfonds, Pasobra ta papia di investeringsfonds, pero un crisisfonds. Nos no mester, nos no mester bai warda te ora bin un calamidad pa nos por cuminsa pone e fondonan aki disponibel pa ora cu ya, e situacion yega na nos porta, cu nos por atake debidamente. Tambe nos ta ripara cu tin hopi Hende ta bisa si, pero CMO no no tin derecho di existencia. Esei ta algo hopi lamentabel, pasobra esei ta duna di conoce cu ta falta di informacion, falta di conocemento di kico ta pasando mundialmente, pero con vulnerabel anos como pais ta.